Oh, ini. Jagoan. Mana ya? Bentar, bentar, bentar. Gua gedein muka lu. Ini gitu nih. Oh, ya itu muka lu ya, Bang, ya. Nih, yang nonton gua bakal tahu lu, Bang. Nih, gua gedein muka lu, Bang. Kiriman kaos nih keren ya, tulisannya Pure Blood, ada dua warna ya, ada warna hitam tulisan putih dan warna putih tulisan merah. Bahan kainnya enak dan ini dari pureblood.forever ya. Ini akun IG-nya, langsung kalian follow IG-nya, Instagramnya, dan kalian bisa pesan di situ ya. Dan itu katanya hasil penjualannya bisa dibantukan untuk perjuangan kita melawan mandatory vaksin. Stay healthy, stay pure blood. Stop mandatory vaksin. Merdeka. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back. Selamat datang lagi di channel Babe Aldo bersama gua Babe Aldo, YouTuber receh yang sekarang lagi di pinggir jalan, tapi di sebuah tempat, karena kalau di tengah jalan gua ditabrak. Yang tetap santuy, tetap sehat, jangan lupa ngopi, gelasnya beda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi nabi wa ali. Salam revolusi akhlak, semangat revolusi akhlak. Semoga akhlak kita jadi lebih baik hari ini dibanding kemarin. Panjang umur, perjuangan merdeka, Allahu Akbar. Salam sejahtera buat kalian semuanya, seluruh rakyat Indonesia dimanapun kalian berada. Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun, dan mudah-mudahan kalau ada yang sakit dari kalian itu menjadi sakit penghapus dosa, menambah pahala. Sakit yang insya Allah segera sehat dalam manfaat, amin ya rabbal alamin. Konten gua kali ini guys, itu ada berita yang menyedihkan ya. Memang kita ini lagi dicengkram oleh golongan oligarki rampok, gua kalau nyebutnya ya. Ini di daerah Kampar Riau ada berita seperti ini ya guys. Ini menyedihkan banget sih. Video viral, bentrok petani di Kampar Riau, ibu-ibu hingga bocah terluka. Sadis nggak sih lo? Sebelum kita baca nih beritanya, gue mau nunjukin videonya dulu ya. Nih videonya. Oh, sampai begini ya. Ya Allah. Ini kalau dari lokasinya kayaknya tempat kelapa sawit nih. Iya, pengusaha kelapa sawit. Wait, sawit, lu ngapain, wait? Pengusaha, ya. Sampai begitu suaranya. Kasian, guys. Telepon kau dek cah. Bapak kau dek cah. Mana adik-adik mana? Adik adik mana? Yang kelapa sawit itu biadab banget anjir. Ya Allah, setega itu ya. Tidak boleh masuk. Jangan masuk. Lu tentaranya Tidak boleh masuk, Pak. Ini orang-orang ini bukan baik ya. Oh, ini. Jagoan. Mana ya? Bentar. Gua gedein muka lu. Ini gitu nih. Oh, ya itu muka lu ya, Bang ya. Nih, yang nonton gua bakal tahu lu, Bang. Nih, gua gedein muka lu, Bang. Bentar ya, Bang. Gua gedein muka lu, Bang. Gua gedein muka lu. Ah, tuh. Mukanya tuh, guys. Ah. Tuh mukanya tuh. Ah. Tuh. Ah. Tuh mukanya tuh. Nah, begitu. Nah, ini. Nah. Tuh wajahnya nih jagoan banget ini ngusir warga begitu. Ya, enak gue ngeliat muka lu, Bang. Oke guys, kita baca beritanya ya. Kalau gue ngeliat dari videonya tadi itu jelas banget bahwasannya itu yang ngusirin itu jagoan-jagoan ya, jagoan banget ya. Bahkan tentara tadi ada tentara cuman diem aja ya. Kita baca dulu itu yang terjadi apa sebenarnya. Beritanya.